Tere, mina olen Helena, ma olen 23-aastane ja lähen sügisest TalTechi õppima küberkaitset. Lisaks töötan ka Enefit Connectis infoturbe spetsialistina. Ma olen Roomet Sütt, ma õpin tegelikult siin samas Voku koolis tarkvaraarendajaks ja ma olen 25 aastat vana. Tere, mina olen Rikko Andres Lepp, käisin gümnaasiumis siis Tallinna Reaalkoolis. Peale seda käisin ajateenistuses ja praegu hakkan siis septembrist õppima Tartu Ülikoolis informaatikat ja olen 20-aastane. Ma olen Marjun, ma olen 21-aastane. Praegu õpin TalTechis küberturbetehnoloogiaid, lõpetasin just teise aasta. Ja töötan ka RIAs, et töötan CERT-is küberturbeeksperdina. Mina olen Aksel, 25. Praegusukuseks töötan erialal ja ülikoolis õppisin füüsikat ja siis õppisin magistris natuke informaatikat. Ja mulle lihtsalt meeldib teada, kuidas asjad töötavad. Sellepärast mulle meeldib ka häkkimine. Tere! Minu nimi on Johannes, ma olen 25 aastat vana ja olen Eesti tiimi treener. Küberturbesse jõudsin nii, et meil oli andmeturbe õppeaine Cleveroni Akadeemias ning sealt edasi tekis juba huvi ning suvel kandideerisin siis Enefit Connecti praktikale ning seal sain oma esimese kogemuse. Programmeerimisega ja IT-ga olen üldse tegelenud kuskil 2 aastat nüüd. Enne seda oli see minu jaoks nagu tundmatu maailm ja on väga kokku puutunud. Aga siis 2 aastat tagasi mõtlesin, et tahaks midagi teha, mis on selline hästi suur väljakutse. Kõige esimene kokkupuude oli gümnaasiumis äkki aastal 2020. Selline üritus nagu Magic ZF, mis on siis sarnane Capture the Flag nagu võistlus, kus saab igast koolist umbes 5-liikmeline tiim, saab siis esindada enda kooli. Ja osalesime seal siis tiimiga tuttavate klassikaaslastega ja see üritus oli nii tore, et otsustasin sellega edasi tegeleda. Esimene kokkupuude küberturbega oli arvatavasti gümnaasiumis, kui meile korraldati üks lahe üritus just tüdrukutele, et julgustada tüdrukuid osalema IT-s ja õppima küberturvet, et kutsuti hästi lahedad naised meile kooli rääkima sellest valdkonnast ja tehti ka igas lahedaid bootcampe, kus tutvustati just selliseid CTF-moodi ülesandeid ja räägiti üleüldiselt küberhügieenist. Sattusin 12. klassis kübernaskli võistlusele ja see hakkas hästi palju huvi pakkuma, sest ma nägin, et on võimalik erinevaid süsteeme katki teha, on võimalik erinevaid süsteeme parandada ja minu jaoks esimene võistlus oli sellise hästi hea raskusastmega, et sattusin sellisesse flow-olekusse ja väga lahe oli mõelda loominguliselt, et kuidas võiks lahenduseni jõuda. Ja sealt ma nägin ära, et selline küberturvalisuse häkkimise töö võib olla selline hästi lahe nagu detektiivi töö. Ma olen väikses saati olnud huvitatud sellest, mis arvutid teevad ja pärast seda, kui ma õppisin natukenegi programmeerima, alustasin ma erinevates foorumites käimist, õppisin rohkem arvutite siseelu kohta ja ajapikku hakkasin proovima, kuidas siis nagu häkkida ja kuidas midagi teistmoodi teha, see oli kõik nii huvitav. Tule küberturbesse!